Mi fambul dɛm, una gud aftanun, gud ivin ɔ gud mɔnin. Dis na una program egen, Salone Cash Box. Mi fambul dɛm, tide na di 13th of June 2024. 13 of June 2024. June 13. Mi Salone pipul dɛm, tide, very quickly, a wan kam ɛn aks a kwɛstyɔn we na a thought-provoking question. Na tin we a fil se i warrant some thinking into it. And this question, why was Senegal's president's visit to Sierra Leone a secret? Way di prɛsidɛnt in visit fɔ bi kukujumuku biznɛs? Ɛn wi na Salone, wi ɔl no di kayn prɛsidɛnt, di kayn gɔvmɛnt we wi gɛt. Ilɛk sɛf na eg dɛn fray, dɛn de go na di mawntin tɔp and shout about it. Why this President Bassirou Faye, in visit was a secret? Salone pipul dɛm, in fact, yesterday evening, just about we a dɔn mi audio, na in a gɛt di infɔmeshɔn se Bassirou Faye de kam na Salone tide. The question now begs, way dɛn mek am kukujumuku biznɛs? Salone pipul dɛm, a biliv se if una go to mi audio, maybe, lɛk, a can't remember naw ustɛm. A tink na di tɛm we a du da audio we a se na fɔ sidɔm na os, di protɛst na trap. A tink se na mi audio on Tuesday, Salone pipul dɛm, a mek am klia to una se di rizin way una fɔ sidɔm na os, maybe, and again, as a ɔlwez de du, mi audios dɛm nɔto sɔs a gɛt, nɔto infɔmeshɔn a gɛt, nɔto se na sikrit a gɛt. It's about logic. Naw, a wan mek wi aks wisɛf. A mek am klia se wɛn di tripartite findings, di rizɔlt kɔmɔt na do, i gɛt fɔ tek negotiation. I gɛt fɔ tek negotiation. And they could well be using Maada Bio in ally, friends, fɔ negotiate, fɔ mek i aksɛpt wetin di tripartite se. Ɛn a also tɛl una ɛn rimaynd una se, una look at the pattern of Maada Bio. Every time he is in trouble, we i dɔn sɛns trɔbul, i de tro threat to the international community. Why this visit, a state visit we dɛn kɔl am, was in the dark to everybody na Salone except